Tes. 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 Shalom.
Horosma dihita salutna Hami sian Parhado HKBP Sentosa Samarinda Pasahaton selamat datang dohot selamat beribadah tusude ruas niuria nama dohoti parmingguata sadarion tarlumu bima turuas niuria naro perjulu sahali madohoti parmingguata di gerejaon rak mahita majagahon hatomanon di parmingguata tabongoti ma para saurata dohot tuar debata di bagasadame dohot las niroha marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni to di perbadia natu mapalangit dohot tanoon. Amin. Leon matu Jehovah hamulian di guarna marsoba mahamu tu Jehovah memake pahian namar adohaan. Haleluya. Oh.
Oleh Tuhan debata pargugu na suatu dosan amanami na di banu gijang. Di baboton hodo tuaka parroha nasian purbai marhiti-hiti bitang naung tubuh anakmu nasasadai. Sodangi marohanami asa hutadahami haproseau nasitongi marhiti-hiti ibana. Asa terbahen dohot hami mamereng hamuleon sogut marhiti-hiti anak halongangan niroham. Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Tatangihon ma pating ide bata ima sian patik na parjulu sahatu na par 10. Patik parjulu. Ahu do jauh bade batam nina de batata dang jadi marakup ahu bahenonmu de batam. Patik paduahon. Dang jadi ganonmu jalarang jadi sumanonmu manang aha na di banu gijang dohot na di banu tongoon. Rodi na di bagasan aik na di torun di tano. Yanggo tunggabe sisobaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon gorni di bata yanggo soture dalanna aino honauma dosogot akan amar siniang di guarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadihon ari minggui di naonom ari hamumaula nasa siulamu alai anggo ari papituhoni ari pararian ni Jahoba de Batam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari i, manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi ni isi ni hutan ni halap pe namangebati hatam. Ai di naono marido di topa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni di baheni do bahen dan di pasu debata Jahoba ari pada denai jala di perbadiai. Patik palimahon ikon pasang ampon mulun aturasmu asam martua ho jala leleng mangulu di tanan lihon di debatam di ho. Patik paunopon unako mamunu patik papituhon unako mangalakup. Patik pawaluhon unako manako patik pasiahon unako olo maka tidakon hatana sotutu marlohon dengan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi halangan niroham bagas ni donganmu dang jadi halangan niroham dongan saripe ni donganmu manang naposona bahwa manang naposona buru-buru manang lebuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu.
Behado padok ni debata taringo tu patik na pasapului. Odo. Audo Jehovah debatam ninda debatata. Pargogo na suatu dosan jala parimas. Silulu odo dosa ni amana tu pinoparna rodi sudut patuluhon. Rodi sudut paupaton. Pinoparni akan na sugoroha diau. Alai asini rohaku diaka nama ribu-ribu akan namar holong ni roha diau. Naso mangalosi patiki. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu Tuhan debata. Ali Tuhan debata saya pergugui mahami mangulon nombar tu batik ini. Amin. Marede mahita. Potima dosata maratangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Odo debata pargogo na suhatu dosan sitopa nasana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manisia narodo hami tujulo manopoti dosa nami akan nahula hami marhite sian pangalasion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai nang sian pakateon nami nasuture. Rodi pangalion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamas itu tu doha honauhum hami alani dosa nami i alai na tersosol bagi dohami numaing alani i asima roham di hami ali debata nami per dengan bahasa jala parasiro adoho ala anak ni haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod dim perbadia torah nami be. Asa terbaen. Hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe saat hami tuang uluan nasora suda. Nani perbagal galam diaka naprosia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringoto hasan ni dosa. Para siroha jala perdengan basa do Jehovah, labat terimas jala para siroha godang. Dang dibahen tuhita hobar tuaka dosata, jala dang dibaloson tuhita hobar tuaka hajahatota. Songon asini rohani amana mida akanakna, asini rohani Jehovah diaka nama kabiari ibana. Hasangapun ma didibata na digicang. Amin. Tapi gema ede puji-pujian sian kor ina
pada hari Kamis. Marede Mahita. Besar
tatangihon ma hata ni debata turpuk ni epistol di minggu 2 dung Epifanias natar surat di Yohanes bidu 2 ayat sada rodi 10 sada tajahama marsikap soring. Dungi di patoluarihon adong ma namar bagas di hutakana na di luat Galilea jala di sima inani Yesus. Jadi dung haurangan anggur nasida ninna inani Yesus mamadok ibana dang adong anggur di nasida. Dungi ninna inanai mamadok akka parhobas manang dia dohonon na tuhamu bayan hamuma. Dungi ninna Yesus mamadok nasida gohi hamuma akka gusion aek jadi gok situtuma dibahen. Alai di idai dukni akka parhobasi ma aeki naung gabi anggur jaladang di boto haroroan na aiholan akka parhobas na manuhai aekido ubotosa gabi di joma pangulii. Asai mata dana parjolo na benaini Yesus di hutakana na di Galilea. Papatarhon hasangapon nai gabe porsiama akka sisianna di ibana. Ido sahatna martua do akka natumangeon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Marede mahita. Tidak kumaha porsiotai songon na ya tidak kunidong ata sa porsiao di sadok portibion rap mahita mandok au porsia di bata Jehovah idok ma pergugu na suatu dosan na tumo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak di bata Jehovah nasasadai imana timulon ni Maria nagab-gabian sianton di perbadia ando orang suahubuan. Ido tuhata na tumain na bernit dibangun silatus nama terpajul di bana di hawa pinor silang na tua tu banu toru dung ditahanom namula mangulu di hari patuluhon namuna di surgo lahun dus tusia mun di bata Jehovah amanai parguna suatu dosa ni isima ibana pai mau suut tanoon mangumi alak mangulu dohot namate au porosea di tondi perbadia jaladong sadauria nabadia
kuria atau penyala Kristen akan nabadia. Dohot dehasani dosa, dohot dehatai namandok, mulak mangulu sugut daging nihalak nang mate, dohot danguluan nosara sudah. Amin. Tapi kema titing di bagasan sadarion. Shalom. Horas madihita saluhutna amang inang. Titing namasa dohot nanaing si pamasaon di Huriata, Huria HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda. Minggu paduahon dung Epipanias. Topik saluhut bangso marnida hatigoran dohot hamuliaun ni Jahoba. Minggu tanggal 10 Januari 2025. Titing naparjolo. Hobbar tu data na masuk tu Huriata, torop di ruas na marulang tahun di bagasan mingguon, godang na tolu pulopat halak. Hata ni debata imana tersurat di Pesalmen 147 ayat 10 sada. Di halomohon rohani Jahoba dotahe akka namak kabiari ibana, akka namak kalunguton asini rohanai. Tusude ruas ni Huria na marulang tahun hupasat hamima. Selamat ulang tahun, panjang umur, debatama nama dongani huhut nama masu-masu. Napaduahon anak lahir. Nah di hari Sabtu tanggal 10 sada Januari 2025, di basa-basahon tuhatta sadadak danak boru di keluarga amang asihotang, inang boru butar-butar, kipas dodak danaki suang songoninang natoras nape. Maringanan di Jalan Ring Road 2, Perumahan New Grande Samarinda, Sektor Tolu. Napaduahon, di hari Selasa tanggal 14 Januari 2025, di basa-basa tuhatta sadada danak bawa di keluarga amang a nababan inang borusiat turi. Kipas dodak danaki suak songoninang natoras nape. Maringanan di perumahan Lenosa Lempake, Sektor Pitu. Napatoluhon pemberian ulos 70 tahun. Sadarion tapatu pado acara pasahat ulos turuas nama rumur 70 tahun. Tapasahat tu amang SE Pasaribu inang boru Samosir sian Sektor 2. Napaopaton serah terima dan temu pisah pendeta resort HKBP Sentosa. Hobbar tu surat sian pucuk pimpinan HKBP di hari Sabtu tanggal 1 Februari 2025 di Patupa serah terima jabatan pendeta HKBP Resort Sentosa Samarinda. Ima di hari Minggu tanggal 2 Februari 2025. Dilanjut acara pisah sambut pendeta Resort HKBP Sentosa Samarinda di Parmingguon Arian pukul 10.00 WITA. Hombar tu SK nomor 02 sada garing pendeta garing SK garing 12 garing 2024 amang pendeta Marganda Lubis STH MIKOM pindah tugas tu inganan Pakobasion Nai Baru Ima Nagabe Pareses HKBP Distrik 10 sada Toba Hasudutan. Namanggatihon ima amang pendeta Gading Simamora MTH sian HKBP Distrik Saplopat Tanah Jawa. Songon hamoletota di Pakobasion ni amang pendeta Marganda Lubis STH MIKOM saleleng makobasi di huriat tahun tapatu padolisi papungu amplop tali asih. Undangan tu nama dohoti acara ramah tamah ima
Sude parhalado dohot keluarga, dua kakak utusan sian ganup sektor, dohot dua halap setiap kategorial. Napalimahon rapat parhalado. Di hari Kamis tanggal 23 Januari 2025 pukul 10.00 wita di Patupa rapot parhalado HKBP Sentosa. Marimanan di konsistori. Pinangidohon matu ganup parhalado asa madohoti rapot parhalado. Napaonopon laporan keuangan minggu tanggal 10 Januari 2025. Penerimaan Huria 45% dohot non sentralisasi. Godangna 16 juta 632.075 rupiah. Pusat 55%, 10 juta 46.000 rupiah. Pembangunan 5 juta 126.125 rupiah. Kategorial 0 rupiah. Pengeluaran Huria 8 juta 874.505 rupiah. Pusat 10 juta 46.000 rupiah. Pembangunan 0 rupiah. Kategorial 0 rupiah. Posisi saldo. Saldo kas Huria pertanggal 16 Januari 2025. 304 juta 815.765 rupiah. Saldo kas pusat pertanggal 16 Januari 2025. 0 rupiah. Saldo kas pembangunan pertanggal 16 Januari 2025. 110 juta 540.547 rupiah. Saldo kas kategorial pertanggal 16 Januari 2025 2 juta 450.000 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan 426 juta 815.712 rupiah. Napa pituhon persembahan Natal dan Tahun Baru, jadwal organis, prokantor dan multimedia dohot titik parhepengon, boima taida di lembara titing naong di share di hita ganup. Songoni matiting nama asa dohot nanaik si mamasaon na buhu pasatami di pasu-pasu tuhat tama Huriana Maulate. Noeng sahat mahita tu napasahaton ulos 70 tahun. Taparadema edeta. Goklas Niroha.
hata, jongjong dodison, ruas ni huriata, ima amang pasaribu, inang guru samosir, dohot pinopar nasida, obartu program ni huriata, asa ganup ruas ni huria naung marumur 70 tahun, pasahaton ni huriata ma ulos 70 tahun, dalan makamulatehon tu debata, akaumur nagajang, suang songoni dohot, dalan martangiang tu debata, asa hipas nasida tujuluanon, di pasu-pasu debata, lahu madalani ari hatu tuaun nasida, suang songoni nang di pasu-pasu keluarga dohot akapinopar nasida. Sian hatani debata, lahu pasahaton ulos tu nasida, hujahama di pesalmen 10 ayat 10 dohot ayat 12. Ai lamoru ari-ari nami tahun nami itap ni 70 tahun doi. Jala molo marhagugoon situtu di eak do 20 tahun. Jala hinandenggan nasida do hangaluton dohot halujaun. Ai hatop situtu do laho salpu. Jala habang dohami. Sai parrohai mahami mamilangya ka ari-ari nami asa dapotan roha nabisuk hami. Di hamu amang pasaribu na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus, codow naing huriata marhiti seksi diakoni sosial, laho pasahaton ulus 70 tahun tuamang, pengodalan makamulatehon asin rohana na usahat tuhamuna. Gajang mau murmuna, tongon uloson gajang say gajang mabarita horas, barita ak kapasu-pasu di hamuna. Tong songoni ma songot torop ni rabbu ni uloson, torok manang pinopar muna tujuluanon. Songon uli ni uloson warna-warni. Songon ima ngulu niak ka pinopar muna tujuluanon di pasu-pasu di bata diragam ni pasu-pasu. Pardongaton haporsiaw tu di bata dohot tangiang sudi ruas ni huriata di son. Sahak manauli sahak manadenggan tuamang dohot sudi pinopar muna saat kami mauloson. Baik mamusik nai. Ut papungu pilihan sada A dohot sada B.
burung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti aka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Hurian itu hata donga saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus di barasyak kita dang pajupang di tiki awal tahun manang di hari Natali adong nadiba mulak tu huta jalanunga musim mulak tu Samarindaon. Alanu pasahatami matuhita selamat tahun baru madihita. Napaduahon muhamalate hoddo di hari Minggu nasalpu nunga ujak kami. Gabe mangula di ulang baru di HKBP distrik 10 Sada Toba Sudutan tepatna di HKBP Baligi. Marhite sinude gudang HKBP di bulan Desember nasalpu tarpilit tami gabi pareses ni Huriat HKBP. Alani damang dainang hobar tu tik-tik tanakin tu 2 minggu naneng ro di tanggal 2. Ba tapatu pamadison ulaun paborhatto doh mangujakon padita resort. Jalahami peborhak masyak kuriat tahun si resort tahun. Anggiat ma nasa aka persaurata nasa lelongon gabi pasu-pasu di debata. Dihita di Huriana jala marlas ni roha muse manguduti akka pakubasyon ne baru marhite padita resota ne baru lanisa darion patul hasai matuhita barita nauli sai tinggil mahita tumangi hoca imanasian Jesaya bidu 62 ayat sada rodi ayat 5 takasma tapahutihut di bagasan rohata baga-baga haluaun ni Sion. Ala ni Sion dang tarbahenau sip. Jala anan di Jerusalem dang uluau popoman. Pai mabicar hati goranna songon sodang ni matanyari. Jala hatuaunna songon sulu-sulu namar si gorgor. Jadi idaunnya kabangso parbegu mahati goranmu. Jala saluhut akaraja hamuliaunmu. Jala ikon marguarhon goarne baru ho si pabuaun ni pamangan ni Jahoba. Jadi gabe tuppal hamuliau maho di tangan ni Jahoba. Jala tuppal harajaun di tangan ni debatam. Dang be guaron ni halak ko na tinadikon. Jala dang be dohonon na tu tanom halongonan. Ay guaran na maho hasoloan ni rohakku do ibana jala tanomi naung marharajau doho ay lomo do rohani Jahoba midaho jala marharajaan tanomi ay songon rikot ni doli-doli na mangaririt na marbaju songon nido rikot ni akka anakmu mangalului ho jala songon las ni rohani pangoli mida naniolina songonido las ni rohani debata midao songonima sahatna damang dainang minggu paduahon dung Epipanias di papatar do tuhita taringot tu habalgaon huaso dohot hamuliaon ni debata ala berasal sian guarni minggui Epipani di papatar dinyatakan di patuduhon tu sude portibion dihubuk kodo hapapataron lumobi marhite akahalak majus naro laho mangalului si palua na tubui marhite bitang na dibereng nasida jala pajupang nasida di huta Betlehem. Napaduahon dihubukad do hapapatari tu Yesus naung tardidi di sungai Jordan, di Jordan. Asa terbuka langiti terbigi hatani di bata odo anakku jala tuiba nama di bagasan
haporseaun ng pakirimon ibana halomuan ni debata. Napatuluhon Minggu Epipanias dihubukad do tu Jesus na parjulo mabahin tadda halongangani. Songon natajahan na di epistel di perkawinan di Kana, di pesta nadong di Kana, nahurangan anggur di papatar debatado mariti Jesus, hagugoon na, hamuliaon na, gabi prosea jolma, lumubiak kasisiyan nay. Songonima ayaton jamitaw nakadamang dainang mga rahok kita, tu parnguluon na tadopi di era naung majuon, lumubi di tahun 2025. Sian pamerengan visi ni si panurirang Jesaya. Huaso dohot haguguon ni debata di papatar, marhite bangsonay. Sekalipun nasida dalam situasi dihabuangan, jala turpuhon setelah pembuangan. Diguari may trito Jesaya na manuarahon bahwa tidak selamanya Allah mendendam. Tidak selamanya Allah mengingat ketidaksetiaan pemberontakan ni bangsonay. Tabotodo bangsonay tartaban tu Babel alani ketidaksetiaan memberontak nasida tu debata, bahkan mabahin debata gana-ganaan, muruk debata, marimas debata. Akhirnya mereka menjadi bangsa yang terbuang, tertaban, yang tidak menerima kewibawaan. Asa di turpuhon adong metafora nabui begiota bahwa bangsa yang tadinya terhormat gabe bangsona marlea. Digobarho songon buru-buru manang ina na tinadikon ni sinudu nado manang suamina. Tanah yang sunyi na ditinggalhon ni pemilikna. Metafora ini menggambarkan Israel yang sudah ditinggalkan Tuhan. Memang di Padan Narobi di metafora do hubungan ni umat bangso tu debata na prosea seperti hubungan suami istri. Di Parsaripeon na adong disi lasni roha, na adong disi keintiman, na adong disi hasonangan, istilahna nyaman aman, dilabung ni inatta do dilabung ni amatta. Digobar hommay tu hubungat ta do debata. Dakuboto kamanginang adong waing paripe manang akaripe dang nyaman ibana dilabung ni inattana atau dang sonang rohana dilabung ni amattana. Adok songoni dison muluro amatay tor maddawin natay. Anong gusto ni kan? Sa jabu alidak sa puduman. Ada banyak sekarang kehidupan rumah tangga. Satu rumah tapi tidak satu tempat tidur. Boydo so di hutan nami. Sa jabu dua tataring. Asing tataring ni amatay, asing tataring ni natay. Marsilo pedahan na. Nasoboy do sirang, inna nasida. Ada banyak rumah tangga seperti itu. Setelah mereka sudah berjalan rumah tangganya beberapa tahun, dangadong hasonangan, dangadong dami, doklan na asing. Tapi di sini didokon bahwa hubungan umat dengan Tuhan itu, ya seperti hubungan suami istri yang ada keintiman, jonok tu debata. Dan adong na tersembunyi. Jala adong rasa aman, nyaman. Songonima dison. Alanido ketika Allah meninggalkan mereka. Digobar hommay songon ina na tinggalhon ni amat tanah. Songonima ng tano na sida.
dan marharajaan. Didok di hati Indonesia tanah yang sunyi. Boydo gabi rabbaun. Mulu digobarhonnya ka kitab-kitab Nabi bahwa tanah itu menjadi tanah yang tidak bertuan. Tanah yang sudah gersang. Tanah yang tidak lagi dikerjakan. Alani ido dung songonina sida bangso na menderita, bangsa yang tidak berwibawa. Maka Tuhan kembali mengingat janjinya. Hidup bahen tidak selamanya Tuhan itu marah. Tidak selamanya Tuhan itu meninggalkan umatnya. Kembali dia mengingat kasih sayangnya. Jala tumibodo holong ni rohani debata. Sian rimasna. Imana tidak diturpuhon. Ketika umat itu kembali melalui Raja Persia. Mengalahkan Raja Babel. Nebukadnezar. Maka bangsa itu kembali ke tanah leluhur mereka. Ke Yerusalem. Jala digobar hodu dison adong metafora tentang Yerusalem. Molidok nakin dison alani Sion daktar bahenau sip ahadu Sion. Bagian ni kata ganti Yerusalem. Di Sion do inganan perjupangan ni bangsoi do debata. Mulu tabuka aka kamus Alkitab tentang Sion, Tuhan hadir memberikan berkat kepada umatnya. Jala alanis Yerusalem dan nguluau popoman. Allah telah berjanji kepada bangsanya, apapun yang terjadi kepada mereka, Tuhan akan tetap menyertai, memimpin mereka. Sekalipun mereka bangsa yang sudah meninggalkan Tuhan, menduakan Tuhan. Allah yang gode bata gabe dingot do holong rohana. Idu bahe dison akadamang dainang didok gabe adong maguarne baru di nasida. Yang tadinya mereka bangsa yang ditolak. Sonari gabe bangsa hasian, naniasian. Nah kini dok dison na tina dikokian nuaing gabe bangso halomoan ni debata. Guarnai baru ima gabe tupal hamuliau ni Jahoba ma nasida. Artina marhite tangan ni Jahoba di bae bangso nai gabe hapataran ni hamuliaun na di Portibion. Jalasani mataida tong topik minggu sedarion akadamang dainang saluhut bangso marnida hatigoran dohot hamuliau ni Jahoba. Bangsa-bangsa melihat kebenaran dan kemuliaan Allah. Naksani mahita papatarhon kebenaran kemuliaan Allah marhite nguluta songo bangso ni debata. Tahirim do jala tahamulate hoddo bahwa kita sudah berada di dalam bangsa Tuhan. Naung targoar hita Jerusalem ne baru. Jerusalem naung dipasahat tu hita ima marhite harajauna nauk tardidi hita di bagasan goarna nabadiai. Umat kepunyaan milik pusaka ni debata. Alani ido akadamang dainang naik tahamulate honi naung tarayahon ari hadutubuna jala patarmai tapatupa di bagasan ngoluta songon guarne minggu Epipanias marhite ngoluta keluargata parangeta ulauta yanakota patarma hatigoran dohot hamuliaun ni Jahoba jala hobardoi tuak kajujouta songon halak Kristen dimanapun berada di dok Yesus hamudo panodang ni Portibion jala siani mahita borhat manadda diri siapakah saya di tengah-tengah hidup ini isi doau di pajuwokku tu debata sebagai seorang ayah sebagai seorang ibu sebagai seorang suami sebagai seorang istri
juga sebagai seorang anak di tengah-tengah rumah tangga, bahkan di berbagai profesi keterpanggilan kita, isi dohita di tonga-tonga ni bangsoon. Tentu di doksi Paulus kita ibarat hidup dalam kaca. Nabui di bereng jolma ngulutai rumah tangga tai. Jala ikut patuduhonotta, keluarga yang terpuji, keluarga yang menunjukkan hidup kerukunan kebaikan. Unang mamian akahosom elat late. Alan hido nakinin asa goar ne baru di bagasan bangsonai ima gabe goar hasian halomoan ni debata. Song nedok ni suruh-suruan tuak kaparmahani hasangapon ma di debata na digijang dame ma di tanoon dia kajolma halomoan. Termasukkah kita halomoan ni debata? Nagabe perenungan doi dihita kamadamang dainang asa madok tu hita naing mahalomuan ni debata. Na mangihut akadamang dainang hobartu sinudegodang HKBP bahwa di periode ini orientasi pelayanan huriata adalah tahun transformasi. Tabotodo transformasi itu adalah berubah. Sepakat dorahita naing maberubah hita sian nasodenggan gabe tu dengganna. Simbol transformasi itu diidentikan seperti kupu-kupu sian kepompong gabe ulat jala gabe kupu-kupu. Aduh bahasa Batak ni kupu-kupu tahe. Aduh tahe. Apelos hengau kupu-kupu. Ala ima gobaran ni transformasi. Sian kepompong ulat gabe. Kupu-kupu itu indah dan cantik. Berwarna-warni. HKBP memutuskan tahun transformasi dari berbagai lini pelayanan. Parjolo matuak na full timer, tuak ka parhaladona, songoni mado ruasna, ahadu si paubaun, ya, moluak ka alat kosmetik nuaing buido naturikon gabe mulus. Nang matua bohinay gabi mulak poso. Boydot tong nuaing sian alat kosmetik. Ada alat-alat kedokteran nuaing kecantikan. Skincare nina. Alai anggo jauh-jauh transformasi adalah pertama tentang moralitas. Ya. Moralitas. Bagaimana tipikal seorang pelayan. Dada hula naptu pol timer do to kasih tua. Bohado tipikal ni aka parhobas parhalado. Memang berbagai program do baenon. Termasuk ma di resort tahun, di huriat tahun. Ada beberapa pembekalan. Anggiat nian kebiasaan-kebiasaan yang tidak baik dirubah menjadi yang lebih baik. Hudok nakinin sepakat dohita, perubahan itu dari yang tidak baik menjadi baik. Unang atong sian na denggani gabe, dang denggan. Boy do ikan masa. Bah, anak-anak kita tadinya begitu kuat imannya. Dia selalu aktif di gereja. Dia tampil di berbagai pelayanan-pelayanan rohani. Ternyata dia bisa berubah menjadi tidak mau lagi pelayan. Bahkan jauh dari Tuhan. Jauh dari perangai, etika, dan sopan santun. Bagudang dui yang tadinya matsehohom do tarida serep rohana. Tapi tiba-tiba berubah gabe seperti singa. Ya.
wajah keibuan, kaki kesebelasan. Ya, artinya dia selalu tidak hormat, kata-katanya menyakitkan, membuat orang tersinggung, penampilannya batu sandungan. Jadi dari yang baik menjadi tidak baik. Itu. Transformasi itu membutuhkan proses. Hal-hal kebiasaan itu, misalnya melalui bain perusta terpilih di media sosial, khususnya kepada full timer, melubui pangiduan dotong, melubui inadokan nang paksaan akan namari sapi ini nak nang pe banyak komentar di si adong positif dan ada negatif. Itu tong buah membulu tali nangali nina. Eko perlu do adong mari sapina. Itu. Naneng dohonon na disia kadamang dai nang perubahan itu tidak semudah membalikkan telapak tangan. Tarlumobi tuaka kebiasaan-kebiasaan buruk nakin. Nga dilarang dokter. Unak ko say mari sapi ina. Iko na dong dui unak ko say minum. Iko masuk do tulu botol asabui tigor huwereng ina. Hape merusak doi ina. Jadi akasongonom matong bagaimana perubahan-perubahan yang tidak baik itu menjadi lebih baik. Hapapatar ni di bata holongna huasona hamuliaonna ikut tarida may siyak kita. Lumobi na targoar halak Batak adalah bangsa yang gigih mencari kehidupan. Ibu Hamura kadamang dainang dari semua suku yang ada di Indonesia ini, Batak itu satu-satunya yang sangat diperhitungkan dalam knowledge-nya, dalam cara dia bekerja, dari cara dia berbicara. Dan gurang halak Batak berprofesi di hukum, baik hukum pidana do perdata, ala pemikir do halak Batak. Alai gudang dohita menilai diri kita sudah hebat dari orang lain. Makanya gudang dohita sigijang roha. Dang buy mamereng halubian nidongan. Dang buy manangihon hata nidongan. Umaul dohita diatur. Alai mengatur lomo-lomona. Makanya adung namargoar mengatur. Warna mengatur dulu nih hina. Tapi ibana dang bui diatur. HKBP menjadi wajah orang Batak di dunia. Termasuk kita yang ada di Samarinda ini, wajah Batak adalah HKBP. Bohado hita bertransformasi dari pandangan lama kita. Termasuk do transformasi na kadamang dainang dalam bidang liturgi. Ya, tata ibadah ta. Adong nomadok liturgi HKBP itu monoton. Khotbah HKBP itu mendohodok katanya. Sekalipun kita harus berjalan dalam koridor aturan kita, dogma kita, RPP kita. Adong do perangkap-perangkap pelayat tak. Dang buyat tong songna di luar lomo-lomona daun. Kita semua terorganisir sarupa jamita sekator pusat satu daerah. Sarupa do jamita di Parari Kamis, di Samaridao do di Bonapasugit. Sarupa do jamita di sekolah minggu di Huta Ado di son. Terorganisir semua. Termasuk madung sentralisasi. Sarupa do balaju ni sudi timer di hitaan do di son. Dang berbeda. Asing majuak ka uang kiri kanan nate. Ala budut tong ubur juad do ruas di Samaridaun siad di Beligi. Itu tahe ubur judo hamu wado. Babi nereng mahadua tanggal 2 wah. Jora-jora do jol matu som manang hatagian. Padita si mamoran yang rotuson nang dibutuh ibana du Samarindaun burju-burju. Tu si maau pidda narohana ngahayai ban di bontang.
Damang dainang, hidup ini adalah relatif untuk kita bisa bagaimana kita menampilkan yang terbaik. Lumobi makanguluhon, papatarhon, holong ni Tuhani. Anong duit detay madokokan? Hidup ini adalah kesempatan. Bicaboy do pehita, berilah yang terbaik. Akadamang dainang naksay nama pembangunan ni renovasi gedung sekolah minggu dohot konsistori ni Huriatta. Manang dia pepinilayam muna hamu mabotoy. Alay na pasti kita satu dalam Tuhan mengembangkan gerejanya. Amin. Dang buy sudah sikop. Alay di situ kita belajar mentransformasi diri kita. Mulutuk pesipata salilingon saya murah-murah kita mabay na kapenilaian na mabaju roha ba mulai mahita menilai na mabalas roha. Mulutuk pehita dileo na kakritikan ba sayang dia mabu kita menerima kritikan dengan hati yang lapang dan mau berubah. Ayrong lutong jol masongoni roy natay ay huso berubah ho tau tu tau song itu pangalahom inna. Ala ni berbeda. Itu kan? Dan marsipak kulingan. Itu. Tuluari dang marsipak kulingan. Hamu maju melutuluari di jabu dang marsipak kulingan. Ah mana masa. Song naido lau matu parjulu kareju lau tuluar kota amatay. Iba masura ipudu benay neng lawa udah mulu masih holho ba surat tua museina. Gudak sunguni. Di era noingon gudang akap persoalan alay berubahlah untuk memahami orang. Lumobi dihita halak Batak, targuar duhita bangso na terpasu-pasu. Bahkan menjadi umat bagian ni napapatarhon akahamajuon di bangsot tahun. Udok nakinin salah satu suku yang sangat diperhitungkan adalah hita Batak. Nakpe gudang do na mga bati hita, alay Tuhan tidak diam. Song na diturpuhon, ala ni Sion dak tarabahe nausip inna de Batak. Song ni manyak kita, ala ni bangsot tay dang terbaik di Batasip, iko dibuka dalat tu hita, iko dibuka akapasu-pasui di hita. Alay tutu unang binyan bangso na say murahita mangasangi diri. Alay mangasahod de batama. Siapakah kita ini ketika kita bisa memiliki banyak hal marna punahon tabay may talenta tay rodiak ka nabuy tapatu-patu hurianay. Takas may sungudala dihita nang patar huaso ni de bata holong na pasu-pasu na dihita. Unang tatiupi, unang tatabunihon ni alay tapapatar may gabi hamuliaon ni debata. Setiap kita terpanggil, jadilah menjadi orang-orang yang lebih baik dan akan lebih baik. Tuhan memberkati. Amin. Mauliate madiho Tuhan, taruli duhami di barita nauli na paingotok kami. Dang buhosip tuaka na makaporsyay ho, papatarom mo do hamuliaw mo, habalgaon mo, marhitiak ka na porseya di ho. Ido na niigil ni turpo jamita sa daryot tuhami. Asa marhiti pabahinan nami, parangin nami, sudi bangso di portibion buy mamereng. Ise do hami, ise do ho Tuhan. Jala hodo dalan haluaon habonaron hatigoran. Atong takas mahami papatarhoni marhitiak kapanidang yun nami si ganupari. Huamalateho kami minggu nami di son. Naong diluaso hami marsaor di parminggon nami mamujiho. Saya jalo na sa pujian nami. Saya jalo na sa pilihan nami. Saya jalo manang akka nahutangnya ko kami. Lumubi do bason huamalateho kami di ruas ni Huriam nang majalo ulos 70 tahun. Pasu-pasu manasida keluarga nang pinoparna. Tabay dinasida umur nagadyang hahipason dohot las ni roha. Sudi pinoparna bahay majadi ngulu nasida ditik kinabi.
Suang songonima tua karuas ni huriam namar ulang tahun hobar tu tikting ni huriam. Sai pasu-pasu manasida martabatab balas ni rohana sida. Lehon ma pakirimon dohot akka parnguluon natama di nasida. Tabbay nasida dia karagam ni pasu-pasu tujuluanon. Hutang ako kami ma nangaka danak na sorang dia karipe na tartikting sa darion. Say burmagudang makadadanaki taruli hahipason las ni roha di parmudu na torasna jalasahat tuak katiki na mangihut gabi aka anak na burju sibuan dame sibuan hatuaon di keluarga. Pasu-pasu maripe na majalo basa-basami gabi ripe na say mga sahoko na mamujiho. Hutang ako kami karuas ni huriam nagale pamatang na ala ni parsahiton. Mungkin na sila dirawat di jabu nang di rumah sakit pe. Patongon ma hamalumon din na sida Tuhan. Pasu-pasu muak ka parubatan na sida. Marhiti perawatan medis dohot akka perawatan ni keluarga pe. Papos rohana sida siya kodo hamalumoni. Asima roham Tuhan nami. Hutang ako kami kana marsak akaragam ni persoalan ni rumah tangga alan yak kayanakon alan yak ka ekonomi topok manasida ganuk marsada-sada parohay na sida Tuhan lehon ma jalan keluar tuk setiap masalah pergumulan nasida suang-songoni mahutang ako kami akan natua-tua naung sun umurna lehon magugu tu nasida tiuro hado pikiran nabi lau madalani akka ari hatua-tuauna suang-songoni ma sihol ni rohanami tu akaruas ni huriam naung liling makasiholi hagabion di parumah tanggaon na. Say Roma ho Tuhan manabay din na sida las ni roha pasu-pasu. Ang gabi na sida taruli di anak do taruli di buru. Pasu-pasu ma aka parbue ni parsaripion na sida. Song-song ni ma Tuhan utang ako kami akan na makasiholi yanak kon na asa marumah tangga ng tikina. Ali Tuhan, patongon ma akan nataw si rokap nito dinabi. Say patuduhon na hobar tulomo ni roham. Jala nasa hapor siyaon, ang giat buy na sida gabi marhasohotan marumah tangga di tikina. Mabahin pasu-pasu di keluarga nang ditongat ni huriam. Mauliati madiho Tuhan, ulaw ni huriam mo pasahat tami tuho dia karagam ni program na nagsipatupaon dumubi marhite rapot ni parhalado laho manotopon laho mangarangrangi aka program do anggaran di tahun 2025 patongon makapartikian tu sudi parhalado ni huriam do rohan nauduk laho mangarangrangi akan narikot di pelayanan nami di tahun 2025 saya marsangak mahu Tuhan di ngulu nami di akka pabahenan nami di rumah tangga nang akaw laon nami. Sadario pego di homa ngulu nami say ramoti hami tu dia hami mangalaka. Di atas saluhut pangiduan nami sesama dosa nami di bagasan Yesus Kristus uli tangihon mahami martangiang tuho. Amen. Mared de mahita huhut tapasaha mapiliata pilihan 2A dohot 2B.
Tatangnyakon ma piliata. Ale de bata ama nami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan duhot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masiyan na nilehon mitu hami pilihan nami tu. Sa jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasi ang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo dito nga tonga ni Huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaon, say saut malomo ni Roham, di Banua to ngawon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa. Se sama dosa nami, song panesan nami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hai ho don ampunan kerajaan dohot agung roni Bagasan dami, jalo hamu pasu-pasu sian Tuhan debata.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho. Dari pasaur hon madamena tutodim. Amin. Cek